chokolok buni nok nu khungni kongna sayaka borok din char palchi la yana haisi na shlebe manang jotana no phung kham hai lam sukan katal video go yango humke phungo panir songnai te thung busli mosi deng bandare jak belen hello guys naji ko panir songai tong panir ba ja khai tong sab panir thaja comment ke sare ke basi soro sokpai jak yang naije sini rawat bagan kan op sokpai sari kaham dolong no hai lam sugo ani katal video tabuk ke sarik ni 3:30 baji tongo basi bai baza thana hanai nailai tongmani naigena ko pone charta ro ongkhornai tine ang nor bai kok thaja thain sanamu sungmani hinke je parani bororok kubui kong sawano je para je tabuk ang tongui tongmani je ramsadu parani bororok baksa emon chokolok tongo emon borok hamya tongo kubui kok je nai tongnai chaje phang tongdi eba chajagi phan tongdi buini kok no sanani buini kok no sanani eba buini nukhungo tamo choli tong omo hai chokolok sanani hinke o jagani parani bororok no ridi ang joto borok no khobya baksa je bororok omo hai sanai o bororok no si sawa kubui kok je japan thaka hinke je video khaimani ani video khaimani kogrok no ani nogni borok no sai rohoro omo hai iti hine kentu bang sanamu sungo ani mo blog kha live style blog je live choli mani omo nang phonugo je maming songma hindi daily je live omo hai je ani maming songma hindi berai mani baza thangmani omo phunung nani bale ani live style blog chi hinke ba baksa saja gya kera nangjaknai mokolo tongo amono sejanani buispan video khai upload khari ka iti ke khayo iti musai khayo omo hai omok somok ari omo hai sanani no kisa phana lasia da annok ni borok no omo ke sair honani sigang wan sukdi daily no do daily bolte bisibang no annok ni borok no thanga hangke sair hosinai ma nong ni hamju ba iti se ate omok somok si bele omo hai buini kong no sejana ni sikang wan sungnai dikisa tamo kaham tamo hamya bujikha ani je blog video ri mani tamo hamya content tongkhaba tamo hamya content tongkha omo haike sejana ni buini video khaimani eba buijis pan reels khaika hangke omo phunani bhigrokle tisipo omo haikhana ne ekdom seleka pura chokolok omo hai borok ta pura chokolok buini nok nukhungni kongna sayaka borok din char palchi layana haisi na shlebe mane ang nang bi sana musing haipan tini hinge kubui kok sairika jol jabo hin tong thu jol je phan tong than video nai to kanke tabo hinge sing base baja thanai tongo ka tini ni video joto no krungi tongdi paithak jara ke asuma ke basi soro sok paijak kuyang nai de dalang khai ai dalang hai hinde hai tak baja thanani ready khaijak paijak no gising khare ma haile siwi kuyang masa cherai no khare phailai tong tabo gising thalai tong nog no baja thaka hinke fulungnai tamo paina tam bazar mo khutung tong tam sabji tong bek tu ya bat thamani to khable ang sikon tia kaisa e sorok thani pai to nahi tong mani kisa rom la endo sikang pai ma kha angka tia mas ngro ro hanani bo ano kes angka apro sorok ati sorok bua ganang jat sine ang kere sorok bua tong phan jai nga tam jani pai yang ta sira ha lo thang pa pai na sin dong se angka ano sajak tongo ne haipro pai to ri rang diwan ne apa lo ba rang na na nangye haipan bosi saungka sini rawat bagan kan op sok pai kai ko no bai ba thaka malainya ai nai tungni tini ni ani video no bazar gan on sogoi ting dong kha ang ka bara ni ma thang pai bisi sali asini bo khai school ganani ma to phai sok pai kaseng bazar gan on sok pai ya yang kha school Tabu hingga seng bazar fai sok paika
naigire aska bazar tini hamya wngkha tamni hingke wati phaijani bagui borok rok kom borok rok ekdom kom wngjak hingke tei manui khini bo kom wngjak asuk phalnai kom naidi bazar ekdom borok kom yakamo lama kupulung tong bati ma busukla kaisa da 한나게 뭐라고 한다. kaisa 10 taka pu Kasih terus ada. Terang udah. suma iko bati ma pai khorok waita Mày mà rong tabuk hingke seng yongni bagui betra pailai nai tongo yango hingke si ongko basibo vlog hai tongo tabuk hingke seng nai nei betra ibu boma hai telang nanta gama se 20 taka 10 taka rori jamani nge kaisa telang nei mo hingke to 10 taka no hingke sungo sin betra pailai tabuk hingke seng phol kisa pai tongo nhưng mà xin đây tam phải nhá Soybean. besar 15 taka satu. tabuk hingke seng sajangni mani rok kisa painani hini yorok pailai tongo dal bora nakha 20 taka ni tei bugini nakha 40 taka ni hingke tabuk hingke seng telang yakoni thanani bagui chajangni mani rok paibai khe thalai sinai ta kisa thanda rok pailai nya hini tongo thanda mani nungjangnai rok ta hingke naitongni kwrwngui tongni ani vlog o naitu jang comment kisa di tam tam video naini muchu comment kisa haipna ani jorasi mayang ta video khaijani ini seng bazani ki philai kya be phunula kan be ko pulungi basin be ko pulung mane joton sapuli dajang mix khaita Hadi kaisa di kata naga. Asuk dini bekran yang ni mana saya jangsinan na. Ada. baksa baksa hingke seng bazar phaima rok saje rok potong paina Salayo hinda kuloga. boro rok da ek saman tong ma heda reels khaidi video khaimani sidan si sajagya ari nongni rangri bai khaya seng naine musni kata naidi nongnu request khayo haipano asuko sejana nange bole seja ka hangke nongni sibu khuro ai na boto sinkunu saya eba hamya khaima kre sini tamo ongna ba heda Hanya orang kang tei tam hai tang na hino na. Waso video rok khayo, reels rok khayo. Abi kan time pass ma khai bele. bui hai kunu kam kas kre do tam hingke seng ga housewife bung tongjao hingke ba omo haike ba no Sini. tak nung songwi sawi phunuk tongmani omo bo kaisa income tongo hingke ba khai tongha da haida ba tabuk hingke seng bazar ni phai ko dal bora bugini chalai tongo yangkha basi chai tongo hingke yang monai bo tini ani busai aingo maso yang andro sotuna hin thangjak bala hingke monai ko su phaijak hingke yong khai ko yang dalang sango bin papa bai berai yakoni tabun phaidrop hingke tabuk hingke seng bazar ni sopai drop joton sopai drop hingke tabuk hingke seng yango chalai ninglai tong tirota hingke tini video bahing ja comment khaja sadi hingke bisi video vlog manglak tini naidi mokhai ani ayang ko ani but tini ayang go andro sotuna thango ayang logo hingke ma naidi ma mo hingke tok bahan songoi roka mo hingke a songoi roka khakulo bai ani ma phiricho daitani phaikata tabuk hingke ani bu ayang go thangmani hingke tinin bagai sungnai tata bye bye last video mono nai pai thak jara logiri nai tongmani bagai belai kanya hambai ani khajani mare kising songno